Lamsuku tikreng TV channel lai chongnai rangno naidi bwskangni koikdinni salo Udaipur Tripura Sundori Mondirio je piam mudi ji phaimani natui onekta video viral tongkha tamni hinba asakao rajbongshini borokno eba Maharaja Pradut Kishore Manikko Bahadurni poribarni borokno ekjon phano ajaga invite khlaijaliya karon tamongni man na tamni bagui bono ajaga invite khlainani nangthai na borok BJP bai jodi no alliance tongke bono tamni bagui ajaga ringjakliya abo norok video no last pairi nakhangke norok bujiwi mannai bo mondir bai tamo link tongti mondir sabo tangklang obo phaidi kisachung bek khakai lainai naidi mondir wngkha Maharaja Doino Manikko tangklangmani mondir abo bosono hingke 1463 eba 1515 AD Rajkut Kalo prai 1501 no bo tangklangmani son hingke 1463 eba 1515 era bo abono Ma Tripura Sundori Mondir tangklangmani naidi o jaga wngkha onekta kwcham abo o jagao tabuk phano bubakranni mungkui tabuk phano mwtai khlaijak tangkho kintu abono je deshni PM phaimani je deshni PM mwtai no phaimani ah jagao bubakra bongsono khoroksano phano invite khlaijaliya eba ringjakliya abono tui tabuk bebak opposition party rok tabuk bebak no emotional wngwi salaijak karon tamo aboni bisingo bebak karon tongwi mano naidi sini mote bubakra no ah jagao ringjakya eba Pradut Kishore Manikko Deborma no ringjakya karon tamo wngwi man karon wngkha bwskangni je koikdin swkang je SIR eba Tiprasa Accord eba illegal immigrant issue no tui kwbangma no BJP ni eba BJP bai eba Tripura mo thani bisingo kwbangma kesa kereng wngwi tongmani din tongo kintu koikdin swkang sini sir David Monasingh bo Delhi pedal yatra khaima jaga bo manchar manmaya karon tangwi Tripura ni je PM borok no bisingtwi chukli dahorma bagui bo ah jagao bini kuno dam manliya naidi abono tui no Tripura ni national party rok eba India bising je national party rok Tripura sano naiya swng oro swrai saimangkha eba Tripura ni BJP rok bo eba national party rok bo sini Tripura sano naiya aboni bagui jodi ah jaga invite dikhangke ah jaga invite jodi dikhangke Maharaja to Tripura sani bagui kok sanai kintu Tripura sani bagui kok sangke borok jehetu chungno naiya hingke borok ah jagao बहुत ke bungni minus point wngna kirijak bagui borok Maharaja no invite khlaiya abo phano wngwi mano swng tini uansukmani bisingtwi abo haino ma tongo je Tripura sani bagui bo kok sakangke borokni bagui minus point wngwi mano tabuk Congress Suti Prai ni bisingtwi kwbangma kok siljak ah jaga bongni je mondir ni relative tongo ah jaga phano bono invite khlaijakya abo hai mane sarkar kaisa o tongtwi phano kaisa mairango salai tongtwi phano bono invite khlaijakya abo hai kwbangma statement rijakma nukha kintu abo huda abo kunuya abo jephru sini chai tongphuru asomai rok hankhe chungno khaigala karon borok to desaka phano BJP bai abo swkaknani kintu tabuk sana thangkhe national party bai je regional party rok tongwi Tripura sani bagui kaham kok se saimaya hingke chwng tamo khaitai lukurokni je uansukmani norok tola comment khai sadi chwng jehetu national party rok chwngno chini dabi chwngno pron khainani chesta swkhaya pron khainani digi siri yang hingke chwng tamo khaitai klai obo joto borok no uansuktai klaio chwng naina thangkhe chwng slai obono nukjago national ni je party rok national ni party rok Tripura sani bagui kebo kaham naiya na CPM na Congress na BJP kaisa phano kaham naimani nukjakya je Tripura dophar rok no hingke hambai aswkra ani video wngsitu.